Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшькарала ихацыркыз алагер апроект ахьышьҭра аныҟәара. Апроект еиднакылеит Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Ливан, иара убас Нхыҵ Кавказ инхо ҳаџьынџьуаа рхылҵшьҭра. Аԥсны аҳәынҭқарра арепатриациеи Аԥсны аҳәынҭқарра Ҭырқәтәылатәи ахаҭарнакреи рыбзоурыла абра ҳааит. 42 ахәыҷы абра иаҳгеит. Ахәыҷқәа нас рыԥсадгьыл рбаразы, ргәыблыра еизҳаразы, ара иаау рашьцәарала еибаразы, абас апрограммақәа ҳауоуп. Иахьагьы Гәдоуҭа ҳаҟоуп, ара амузеи иаҳбашт, убасоуп. Ахәыҷқәа ргәалаҟазаара шԥоу, идшәырбо? Ахәыҷқәа нас даара иргәаԥхеит ҳахьцалак, иҭабуп идуӡӡаны апрограмма иаҿкаазгьы, арагьы нас иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аџьабаа рбоит, даара бзианы ҳҭаауеит. Нас аԥшӡарақәа, аҭоурых аганахьала амузеиқәа зегьы ахәыҷқәа ирбоит, даара иргәаԥхеит рыԥсадгьыл, иҵегь ирласны апаспорт аахәап, иҵегь даҽазныкгьы ҳааип ҳәаны ргәы иҭоуп, убасоуп. Алҵшәа? Абри аҩыза апрограмма алҵшәас иамоу? Уажәы ахәыҷқәа ара ианааи, нас рашьцәарала аԥсшәа имнымчажәа аԥсшәа ирцар ирҭаххеит. Нас Ҭырқәтәылатәи ахеидкылаҿы акурсқәа ҳамоуп ҳара. Уа ҳҭалоит, абызшәа ҵаны ҳаауеит ҳәа иҳарҳәеит. Нас ари ахәыҷқәагьы нас рыԥсуара нас уа еиқәырхароуп, Ҭырқәтәыла, арагьы ргәыблыра еизҳар рзы абра иаҳгеит. Абра нас ари агәыԥаҿ иаҟақәоу ҩыџьа-хыџьакгьы абра ихәарҭоу, абра иаанхар Аԥсны азын, ауаажәлар рзын амаҵ рур убас, нас аԥеиԥш рымоуп арҭ. Иҽырҵыр рзын, ҩыџьа-хыџьагьы ҿырҵыр апрограмма ибзиахоит, ус ахықәкыс ҳамоуп. Ахьышьҭра алахәцәа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан, иара убас Лаҭатәи атрагедиа иахылҿиааз амемориалтә баҟаҿы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Анаҩсан апрограмма ишарбаз еиԥш, Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аҳәынҭқарратә музеи ахь имҩахыҵит. Абри ашықәс анца ирацәаны, 80 шықәса лыԥсы ҭан. Дышԥсоз анылдыр, лгәылацәа убас ралҳәеит, аха абри аҩны ашьҭахь ақәҿиараҿы ашәыбныҟәа ыҟоуп, убри сзаажәга анылҳәа, арӡны иалхны иҟаҵаз акәын иара, ҩбаны ирықәыз ахацәқәа абас иахыҵәҵәаны убра иҭашәҵ ҳәа дрыҳәеит. Убри убра иҭарҵеит, нас иганы амшын иашәҭ лҳәеит. Избан анырҳәа, сашьцәа рыԥсы ҭазҭгьы рыԥсадгьыл ахь ихынҳәуан лҳәеит. Убри аҟынтә сара урҭ рыԥсқәа амшын аҵаҟа иҟазар, ҳаԥсқәа еиқәшәар сҭахуп лҳәеит. Лара даҳәеит амшын ааигәара абас аҩаӡара лсеф лхықәҳа иашьҭан убра, абарҭ мгәыӡбақәа рнышәынҭра ахьыҟаз, убра хахь дарҭеит амшын агәы дахԥшыло. 10, 12 шықәса раԥхьа иара убри ахрагьы амшын иагеит рызегьы. Рдара кәыц ыҟаӡамкәа инҵәеит абра Аԥсны убри ала. Аԥсныҟа иааз ҳџьынџьуаа 98-ҩык ыҟоуп, урҭ рахьынтә 45-ҩык Ҭырқәтәылантәи. Анаҩсан ҳџьынџьуаа мҩахыҵит Лыхнашҭа, уаҟа дара ирзыԥшын ақыҭауаа, зыжәлантә збарц зҭахыз ҳтәыла ауааԥсыра. Бзиала шәаабеит, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа! Мшын нырцәынтә, мшын нырцәынтә иаҳзааз иахьа абра. Шәыдгьыл аҿоуп шәахаа, шәаԥсуараҿоуп шәахаа. Абра шәахьҭалаз абри аџьынџь ҭыԥ Лыхнашҭа, есқьынагьы шәхылаԥшуа, шьапымшла абри агәараҭа ҳҭаланы зышәҳәо Анцәа иҟаиҵаа. Ацҳа ҳабжьоуп ушьҭа. Ара еилых ҟасҵаӡом. Аԥсуа, ачечен, акабардин ҳакәӡам. Ҳазынтәык ҳара ҳауп. Агәаҟра ҳанақәшәа, уахь инцозгьы ицеит иахьагьы. Абрахь шәхы хоуп иаҳбоит. Убарҭ аусқәа зегьы абраагьы аҭаху ҟаҵатәуп, еиҿкааны, пату ақәҵаны, агәыблыра шәкратәа, шәабацәа, шәабдуцәа, урҭ рабацәа анышә иахьамоу аҭыԥ ахь агьежьра, убри агәаҳәара шәыҭаны, убри иара амч ажәытә иамаз ала, абри ҳархынҳәит, ҳадгьыл аҿы ҳааит ҳазышәҳәаратә Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала шәнеиаат. انبسطنا كتير، تشرفنا كتير إن إجينا هون على أبخازيا. Мы из Иордании, мы из Иордании, мы очень рады, что мы у вас здесь. وشكرا كتير للاستقبال الحلو اللي عملتوا لنا إياه هون. إحنا كتير كتير مبسوطين. Спасибо большое за добро пожелание, которое вы встречаете нас так. وشكر خاص لكم كلياتكم من ديوان أباظة بجوردانيا. И спасибо вам от Абаза из Иордании всем. مرحبا، محمد سيبا من الهيئة الشركسية اللبنانية، عائد من لبنان، ساكن بأبخازيا بسخوم. Мухаммад Сиба из Ливана и живёт здесь, в Абхазии. Здесь. الهيئة الشركسية اللبنانية. Ассоциация черкесская из ливанская. Организация. Организация. مبسوطين كتير نحن والجالية اللبنانية بوجودنا هون. نشكر سعادته والمحافظ والإدارة كلها. Мы очень рады, что мы здесь среди вас. Спасибо вам всё. Всем спасибо. Гудаута. Ну, в Гудауте. والهيئة العائدين السيد فاديم وكل اللي شارك. И спасибо Вадиму Николаевичу и репатриации, комитет репатриации. نشكر على اهتمامكم وعلى التفاصيل كلياتها القيمة اللي عم تعملوها والوقت اللي عم تحطوه. Спасибо, что вы уделяете время для нас. Балбала иеиуоу аԥсуа ҭыԥҳа Еџьиназ Чкок Лыхнашҭа Аԥснытәи лашьцәа рбара аҭагылазаашьа лыман. Сахьылҿаԥшыз сара сгәы зҳаит, абас длашоуп, абас дкаҷҷоуп, зегьы сахьылҿаԥшыз мацара илныԥшуеит, зегьы дызхылҵқәаз рызегьы ршьа лылоуп. Абри 1000 шықәсала, 10 000 шықәсала ҳабацәа, урҭ рабацәа изхҭысыз зегьы ҳара ҳшьа иалоуп. Аха ара рџьынџьаҿы инаанагалак, абра доуҳамчала еиҳа илашахоит, еиҳа рымч ҭалоит. Абра адунеи ихынӡанаӡааӡо аԥсуаа зегьы, аԥсуаа ракәым, иуаау зегьы абра рҽеидыркылозароуп, аха аԥсуаа аԥхьа наргыланы, аԥсуаа рыхьымӡӷ ӷәӷәоуп, аӡә иашьҭахь игылар рҭахӡам, аха ихыртәышьҭроу абра игьежьыроуп, рыбызшәа шьҭырхроуп. Арҭ иааит ани аӡӷаб зыӡбахә шәымоу, сыжәлан ӡӷаб хәҷы, аԥсшәа лҿаӡам, илҳәаӡом. Еилылкаауазар ҟалап, сара инысҳәоз лхы санықәӡо, сеилылкаауазар ҟалап, длашаӡа дкаҷы, сгәазырҳагоуп, аха абз ԥштәуп, абызшәа шьҭыхтәуп, абра иаангылароуп, абра Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо рбароуп, Аԥсны иамоу аԥшӡара, Аԥсны иамоу абеиара, иара абызшәа рацәаӡаны иҭаҵәахуп. Абызшәа ишьҭылхыр, абызшәа лхы илырхәо далагар, иҵегь-иҵегьы игәнылкылоит Аԥсынра. Дара уажәы ателефонлагьы ҳаицәажәеит, лаби лареи. Лаб ԥсышәала дцәажәоит, аҷҷаҳәа дцәажәоит. Ус ҳцәажәеит. Анаҩсангьы ателефонқәа имаҳдоит, нас ҳаибабароуп. Ҳара ҳазнеиуазаргьы бзиоуп, аха дара ааир Џьынџьыр рашҭаҿы Жәындырԥшь иалҵыз роуп, ҳара Шкәакәаа Жәындырԥшь иалҵыз ҳауп. Чкок ҳәа уажәы ус ҳануп ҳара аҭоурых аҿы. Урысшәала, ԥсышәала иуҳәозар, Шкәакәаа ҳауп, ҳара ҳШкәакәаа. Дара Ҭырқәтәыла иҟоу, дара иалҵыз рызегьы Ҭырқәтәыла, Голландиа ыҟоуп, аԥсуа, нас, Чкәакәаа нхоит. Урҭ Чоклараа ҳәа абас ауп уа изану. Иаанагои Чоклар шәышәтәала сҳәан, иҭугозар? Шкәакәаа роуп, то есть урысшәала уҳәозар, белые люди. Ҳажәла убас ауп дословный перевод. Изхысҳәааз, ҳаигәырӷьеит, ҳаҳәшьцәа роуп. Ихаазалагьы русқәа маншәалахо, Анцәа ираҭәеишьааит. Срыкәшоуп, сырзаҭоуп, иааир бзиала иаабеит. Абызшәа азымдырра иахҟьаны ргәы ишаҭахыз изымеицәажәаз ҳауаажәлар абызшәатә ԥынгыла аныҟамла аилибакаара бзиа шроуа ирҳәон уи аус иаарласны аиԥырҟәҟәара ишашьҭало. Öncelikle buraya davet ettiğiniz için Зегь раԥхьа иргыланы ааԥхьара ҳазҭаз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ҭырқәтәыла инхо, ара инхо ҳажәлантәи ҳаибадыруеит, аха ус аигәныҩра ҳамаӡам. Арахь саанӡа сҭаацәеи дареи еицәажәон. Иахьырҳәоз саҳауан, лыхьӡ шәаҳамҳәаргьы ҟалоит. Даныжәбалак иаразнакы дыжәдыруеит. Иахьызбаз сгәы иаахәеит, аха ҳахьеиԥшу еиҳагьы сеигәырӷьеит. Санаауаз сгәы сыхьуан абызшәа ахьысзымдыруаз, избанзар ҳаицәажәараҿы абызшәа аԥынгыла шыҟанаҵо еилыскаауан, аха абра санааи, сгәаҿы убас исҳәеит, хымԥада даҽазны санаауа сашьцәеи сареи ҳаицәажәаратәы исҵароуп. Убри азы сбызшәа сҵаразы снапаҿы иҟоу зегьы ҟасҵоит. Керем Қапба абызшәа аҵара дшаҿу ҳаилыркаауа даҳзаԥхьеит ааигәа ииҵаз ажәеинраала. Абри соуп сара, харантәи асасра, икрандашькны сасааит сара. Суҳәоит, исеиҳәараз аузусҭада уара, сара адунеи ду аԥсуоуп, иара убри алагьы сара сычҳаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсуоуп. Аԥсуа жәлар рыԥа соуп сара, ажәытә зынзны, аџьемцәеи арабцәеи, Кавказ иқәцаны иқазҵаз иреиуоуп дара. Ахьышьҭра аиҿкааҩцәа хықәкы хадас ирыман адунеи иалаԥсоу аԥсуаа реидкылара, реизааигәатәра. Уи аганахьала имҩаԥырго апроектқәа рацәоуп, алҵшәа бзиақәагьы рымоуп. Анцәа ибоит, зқьышықәсала ҳаиқәханы, ҳара иахьа уажәраанӡа ари адунеи ус иҟоуп, ииаӡаауагьы абызшәагьы ыҟоуп, амилаҭгьы ыҟоуп, аха Анцәа иџьшьаны ҳаиқәханы иахьа абри адунеи ахьынӡаҟоу ҳаиқәхаратәы Анцәа иаҳирбааит ҳаԥсадгьылгьы, ҳбызшәагьы, ҳқьабзгьы раԥхьа инаргыланы еицу абра 98-ҩык асасцәа сҳәаргьы ииашаӡам, ишышәҳәаз еиԥш, рыԥсадгьыл раԥхьаӡа иааит, ахәыҷқәа ижәбо, иссиру хәыҷқәоуп, рхыжәсахьагьы ирныруеит иара, агәра ирымоу, хымԥада иаҵашьыр сҭахуп, раԥхьаӡа акәны хәыҷык иара инарҭбааны иҟалеит, ҵыԥхгьы иҳаман Ливанынтәи, Иорданиа, насгьы Ҭырқәтәылантәи, Нхыҵ Кавказ, Нхыҵ Кавказ аҳәаақәа иацлеит ҵыԥх, Ҟарачы-Черкесскынтәи иҳамазар сынтәа ҳара Ҟабардантәи иҳамоуп делегациа, иҳамоуп ҳара Ставрополь аҿац ҳазырҳәо, уаҵәтәигьы иҳамоуп, ҳара убри аҳәаа иаҳагьы иацаҳҵо алшара Анцәа иҳаиҭаат. Абри, ари ҳара ҳусурадагьы раԥхьа инаргылан ирбо иссиру аҭыԥ адагьы ауааԥсыра иқәынхо ргәыбылалагьы иаҳа знеишьа даҽакоуп, даҽакалагьы ршьа рда, угәы иахәаратәы иҟоуп, аҟәараҿы ҳаҟоума, ҳахьнеилакгьы ажәлар иџьашьаны ирымоуп, ари аҟара хыԥхьаӡара иабантәи, абри инырҳалак, дараӡа, насгьы ауаҭахыра жәлала избаз, изаҳазгьы имаҷӡам. Амра кацеуа иԥхоз зынӡа изызгәамҭаз аҿар иқәԥраа икәашон зыԥсадгьыл ааныжьны ацара зқәашьыз ҳауаажәлар рхылҵшьҭра. Фаина Матуаԥҳа, Тимур Гогохиа, Абаза аканал азы.